Grüß di zurück bei SmackDown vs. Raw 2010. Wir haben jetzt noch 69 Tage bis WrestleMania und wir werden gleich mal den Raum verlassen. Ja, weil wir wollen ja ins nächste Match. So. Mickie James vs. Kelly Kelly, okay. Einzelmatch um die Hauptherausforderin auf die Women's Championship. Gut. The following contest is scheduled for one fall. Approaching the ring from Jacksonville, Florida, Kelly Kelly. Und wie ich schon in der ersten Episode gesagt hab, es werden mehrere Road to WrestleManias folgen. Das ist einmal die erste. Immer schön im gemütlichen Abstand, dass ma aa was davon haben. And their opponent, from Richmond, Virginia, Mickie James. Schaut immer so aus, als wären die Mädels net trainiert. Na ja, gut. Here we go. And the winner of this contest will be the number one contender for the Women's Championship. That means they'd have to face the Glamazon. Ah, ich hab gesagt, ich will den Schwierigkeitsgrad hochdrehen, genau. Da war ja was. That's a move that'll disorient you. Aber ich glaub, das geht da nimmer, gell? Warte mal, schauen wir mal. Matchregeln. Pin ein, bla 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 bla. Tutorial, bla bla bla. Steuerung, bla bla bla. Tutorial, bla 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 bla. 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 Wie komm ich da jetzt wieder aussi? Na geil. Na wurscht. Spiel. Wuhu. Ich will da wieder aussi. Zurück zum vorigen Bildschirm. Jetzt da. Oh, did she take a shot there? Cover, cover. There's a kick out by Kelly. Autsch! Das tat weh auf der Fresse. Mickie's building momentum. Neckbreaker. That was vicious. Das war ganz speziell. Oh. Das war so. That one rocked him. So. Der war geil. Gleich wie ich. So. Dropkick. Wow, what a huge frog splash. Genau. And there's an elbow drop. A Sprockflash war das. Lasst euch davon net täuschen. Au! Mickie James Zack. has demonstrated time and time again. Speaking of women's champions, Beth Phoenix has come to the ring. She's such a dominant champion. I'm surprised she feels the need to scout the competition. What incredible impact. Ah, so geht das alles gar net. Mein Gott, na, buah. The quick kick. Timber, and he falls hard. Oh! With a cover now. One, two. Na, das war jetzt knapp. A clothesline out of nowhere. Nee, was tu ich da? Oh, wow. Bist du Mopetten, Klopetten. So. Cover. Eins, zwei. Nein, das war's noch nicht. Up goes Mickie. Der große Unterschied zwischen dem Spiel und dem 220 oder zwischen 20er Dings is, das Spiel war wenigstens fertig. Ha! Der war net lustig, ich weiß. Sorry. War net so gemeint. That'll do some damage. Boah, wie sie gleich fliegt, ha? Ah, sowas, das war. Here we go. Irish whip. So, was macht sie da oben? Stunner! Das war ja a Stunner, ne? Ja, sicher. The high cross body. Geil. What a neck breaker. What a leap! What a frog splash! Ja, ja. Der ging doch sowas von daneben. Hui! Disorient you. And there's the leg drop. Naja, noch steht sie draußen, die Beth Phoenix. Here they go. Knocked down. What a shot. Mickie hits the DDT. Kelly Kelly had better step up her game here against Mickie. And will this be Na komm. Danke. Na, wir müssen den Schwierigkeitsgrad aufidrehen, das is mir zu leicht. A bissel zumindest. We have a new number one contender for the women's title, Mickie James. Uh-oh. Beth Phoenix wants Mickie James to know there's a big difference between challenger and champion. As intimidating as the champion is, Mickie isn't backing down. There's a fine line between brave and stupid, Michael. It remains to be seen which side Mickie is on. These two will square off next week with the women's title at stake. Don't miss it. Wir werden es vermissen. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Monday Night Raw. Along with Jerry the King Lawler, I'm Michael Cole. We have a big show set for San Jose this week, but for the WWE Divas, it's huge. That's right, King. Tonight, Mickie James will be facing the Glamazon, Beth Phoenix, for the WWE Women's Championship. W, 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 W. Sag das einmal siebenmal hintereinander schnell. W, W, W. Bam, bam, bada. You're supposed to be challenging me for the women's championship? It's a joke that anyone thinks you're any kind of challenge to me. I mean, I've lost count of how many times I've beaten you. I hope your heart wasn't set on my title because there's no way you are beating me tonight. Na bitte, jetzt hat sie's uns aber gegeben, die Madame. Ich krieg schon richtig Schüttelfrost. Das werden wir überschreiben. Müsste jetzt schon Woche 4 sein, ne? Ja, sehr brav. Na gut. Ah, warte mal. Ich will wenigstens Spieloptionen. Ja. Das will ich. Bestätigen. So. Ja. Weil dann haben wir wenigstens ein bissel Herausforderung. Auf leicht is halt schon immer, ich hab das leicht eigentlich am Anfang noch nicht, weil ich nicht gewusst hab jetzt, wie stark die KI da is, ne? And it is for the WWE Women's Championship. And introducing the challenger, from Richmond, Virginia, Mickie James. Dann haben wir mal Viererstickel. Jetzt müsste die Beth Phoenix kommen, genau. And her opponent. Ja, wissen wir schon. Ja, es ist, I dad eich ja das alles gern zagen mit Mucke, aber es wisst eh. And as we start this women's championship match, we're joined by another diva, second generation superstar, Natalya. Welcome. It's such an honor to be here tonight. I just know Mickie's gonna win. I'm sure we can look forward to some objective commentary then. Okay. Also die Mickie hat die Beth noch nie besiegt. Das hab i beim Interview außergehört. Oder beim Telefonanruf. Mal schauen. A quick cover. Kick out by Beth at one. Oh, did she take a shot there? So, komm her. Bam! Eins. Na, das war zu früh des Guten. A nice maneuver by the challenger. She may just have a... Go, Mickie, go, go, go! One, two. And Beth refusing to stay down. Okay, die kommt wieder außer. Das freut mich natürlich. Sakra Haxen, hörst du. Elbow drop. What an impact from that kick. Mickie hits the DDT. So da. This is gonna be big, one way or the other. Na, das is a bissl zu weit. Oh! Talk about catching a beating. Oh, man. Sehr gut. Leg Drop. Und ab durch die Mitte zur linken Titte. Sakra Haxen, hörst du. Und zack. Ich muss halt immer wieder a bissl die Tastenkombinationen durchprobieren, weil das bei jedem WWE-Spiel immer a bissl anders is. Also das is, oh. Und die neueren versteh ich nämlich überhaupt net von der Steuerung her. Here we go. Irish whip. Is das jetzt wieder der Stunner? Ja. Oh, and that one dazed her. Au! Au! Du Schwalben, du! Au! Au! I can't believe it. Mickie James might have an answer to the Glamazons. What are your thoughts on this match so far, Natalya? It's been great. Beth might be tough, but Mickie's got what it takes to win. So, probieren wir's nochmal mit einem Finishing Move. Mit einem Finisher. So heißt's eigentlich. Und zack. Autsch. This is a big risk. Will it pay off? A vicious elbow drop delivered with a lot of force. She's standing, but she's staggering. Bist du deppert? Rope Break. Ich hab mir's ja gedacht. There they go. Ooh, sent flying off the apron. Na komm. Greiner erst, beweg dein Arsch einer. Come on, move it. Four. Moah. That'll do some damage. And she drops like a sack of potatoes. So. Here we go. Irish whip. Jetzt interessiert mich nur, ob ma da irgendwie an Tope oder an Top Rope Plancha übers Seil machen kann. And Beth got planted. Das find ich beim Undertaker so beeindruckend. Mit seine 2 Meter 5, 2 Meter 10, Alter, das is ein Wahnsinn. What a display of power. Three. Oh, wow. Come on, move it. Oh, mama. Look at this. Four. Mickie hits the DDT. Five. Ja, five. Ich geh wieder rein. Baba. Oh boy, I think the referee is out of it. Scheiße. Woo, a little showboating going on here. Six. Seven. Don't think I won't count you out. Eight. Ich glaub, der is fertig, oder? Du Bowidelbradl, du Schierches. Na, komm her. Na, so. Danke. We have a new WWE Women's Champion, Mickie James. Mickie James put on the effort of a lifetime to beat Beth Phoenix. She should be proud of what she did tonight. What a wonderful moment for her, King. We're out of time, folks. We'll see you this Sunday for the Royal Rumble. Uh, der Royal Rumble. We're in the frigid Great White North for one of the hottest WWE events of the year, the Royal Rumble. Michael Cole, along with Jerry the King Lawler, and we have a special surprise for you tonight. Along with the traditional Royal Rumble match, we have something new for you. It's the Diva Rumble. I love Royal Rumbles, and I love WWE divas, so this is perfect. All the amazing divas of WWE will be competing in this match. It should really show the WWE fans what a talented group they are. Das Spiel is so zugeschissen mit wart mal, speichern. Das Spiel is so zugeschissen mit urheberrechtlicher Musik und dem ganzen Scheiß. Alter. Ah, da hab ich so viel Probleme kriegen. Noch 56 Tage bis WrestleMania. Wisst's was? In Royal Rumble, den machen wir das nächste Mal. Bis zum nächsten Mal. Baba.